Kadam don marle. Pini Karbi news prime time long peneli thare bono singti. Non betan non ben arju bonita. Inut volong komajia sor Tyson Hajurika Kwamone Kaletang Sumila long hangpi kitilon apotak. State news along pipedake mesen lo bukipu apotak. Obolong komajia long kedo an hampang asong jelangsi. Kipuwek abang puapat rarating no dia pacuhan. Karlitang Sumila Rohangpi Kidamtang ni Pai Inkora Hini Arni Nogang District Rohal no Ahem Kachubi Ponvega Bang Puato Kachunek Kaholupen Apran Armudet Pen Mi Kaichoklo Labang Solam Arjulong Si Kadok Kawi Karbi Along Arat Ning Duklo Lapen Adai Kidwa Bang Puapan Arona Tingpen Ingsai Ponsi Kok That Tami Bibek Nangji Pusi Hampangasong Do Anatumta Hangtaram Ponsi Jesong Pomlomlo Bangso Puthak Karlitang Sumila Rohangpi Apran kita malam thi state news atum pen kipaklang kleda puthak pinang an Karbi anglong hampang asong atum pin remponlo lasona purahut volongko majialong inu Tyson Hajurika pua bang pua mithang WhatsApp status anong nangtuma khayaphan ason news tan pedet ki meseno walam thi kipua puthak Karbi anglong arat jasemet pen volongko majialong kido araratum aning pumrin disi patumi Tyson Hajurika aphan buklia police station an wanted si rada thino amina ke chokchi pachi kobir si rada thino dia pachohangno lapen monon phet lason ningje jelo puta Tyson Hajurika pen rada thino along ningje ponlo Tyson Hajurika ahema sorpenta ausopo kipuki chokche puthak dia johangno lapen madu asota lason khehijan Kicharvo alampu nangni puta alang ni tumpen ningje ponno lasolam arjulong si DSP nahit karismata volongko maji police station an bangsi monon phet lason khei hijan kicharvo alam maduta kaninje jeda jia lapen kachipu pede jia phan pherang kyang no nang pachini dun volongko maji pen chandran se Karbi Daily News মাতৃ হওক মোৰ ল'ৰাটো নগাঁও কলেজত এইবাৰ BA থাৰ্ড চেম পঢ়ি আছে তাৰ কিবা ভুলতে সি মোবাইলত কিবা এটা ষ্টেটাছ দি পালে তাৰ কাৰণে সকলো কাৰ্বি আংলং জিলাবাসীয়ে মোৰ ল'ৰাটোক যেন ক্ষমা কৰি দিয়ে আৰু সকলোৱে মিলিজুলি মোৰ ল'ৰাটোৱে যি ভুল কৰিলে আগলৈ যাতে কাৰো ল'ৰাই কাৰো সন্তানে যাতে এনেকুৱা ভুল আৰু ভৱিষ্যতে নকৰে মই ল'ৰাটোক ভালকৈ ঘৰত গৈ মই বুজাই বঢ়াই ল'ম এবাৰ যি ভুল কৰিলে আৰু এবাৰ কেতিয়াও মই ভুল কৰিবলৈ নিদিওঁ APHLC Asong Japo JI Kathar Lapen Hothat Langso LSC MLA candidate Bikram Hanse Lapen APHLC claim bang kwato Karlitang Sumila Ronghang pi aboha kahumridang Kedantang Jangmipo ni Pai Inkoira Hini Arni Roha Arong Along Kedo Prakash Chandra Borthakor Lapen Asupo Nayan Juti Atung Karlitang Sumila Ronghang pi apan Kachenek Kaholopen Apran Karmudet api Kerasin Kechor pen Mekikai Chokke Chokche the Pikhangjang Lopusi APHLC Amai Pujai Kathar Ninje Puthor Law and Order Ateng pen Insai Veknangji Lapen Ahok Pet pen Insai Se Polotang pe Momota Choklem Bompo Lapen Karlitang Sumila Ronghang pi apandet Chot kalilo lason si banghini bange thombak dolo lason meglang no odlang no choklem pen aheb nang toy lapsi ki onglo lasi sai jok je si Karlitang Sumila Ronghang pi ki kopai kilang no pen ajok apran damnang jilo puta ningje pon lapen non ke dobam asorkar atunta la an ki tilang le onglo puta ningje pon labangso gudam ronghang arong along thang kaching thur abar sai abi me awe lang awe lapen kemesen osomar lokachali abin abi do pusta me lothan dang atum ame thang asai cheklem dang bang beten ajok non lapusot kemanang Karlitang Sumila Ronghang pia phanchot kalilo moke komot anim so pia phanloni komot abang pua phanloni keklem thuji lase Karlitang Sumila Ronghang pia phan apran karmudet abang pua tumaphat ahok pet alam insai vek nangji hemkang sam beng chokchi banghini atum aphanta kok thatse pivek nangjipta akhai kathara sanghope ningje pon lapen roha arong along kedo lokachali asomar setami hemcheban et nangpo lapen methang awar along lokachali setami pachali nangpo puta ningje pon lapen jai kathar kaningje pon amethang kungri pi along kang pupon high school do hadaksi admission sita akejoi pen pipon poputa ningje pon Wathat nang sopen Robinson Rongpi Karbi Daily News Jangmipo ni Pai Inkoira Trok Siani ani kang sam por phai trok akor malong hanjang langso don suri akramalong hanjang langso lapen sangti di risonim so lapen nimarli lapen kethe kiling atum chingrum si Karlitang Sumila Ronghang pi apan chikimo pon si karjong apan hirtume hang pi pon
Kerengsi sang pirina terang pila pen than bangsa rup sing rong pia tum ahin pen karletang sumila rong hang pia alamot than ponsi. Sarehajan bazar komiti amai ku hemari tok di pen jalin ponsi cikimo pangceng pot. Apijong kajatong arat abang putin atumta mirut kai dun tisi mirke bat pen hirjume hang pi pon renti. Alang li setame mo ke bang jilang arni ke thai ke ding nang man dun pen li tum Karbi khai aphan isi nong nam ke theklong ke ban piji pun li tum ning che thepan sa alang li tum phan alang li phan khala dak bi dun niklo setame ni li tum labangso ahuni ke phonang mate alang li sumila karlitang sumila rong hang pia phan bor thakul ahem asor tum apran ke andat bang ke ni li tum ning duk piklo las labangso ahuni abang ke bang jilang arni nilitung along phofelo busi nilitum neng chethepon lapen ahok pet akang sai longbek nang ji pu pen nilitum labang so pini hanjang nang so long kaduk ave cengkum pet pen nilitum condolence dolo lasi non amat hanjang nang so lapen ke all karbiang long kang piare soe jang ahin pen nilitum materi soe jang ahin pen katuneng rekang tung abang ke karbiang long pen angtan kibidun nilitum amumar ke doan aphan methang ahem along jiwan pen lapen nilitum Karbiang long autonomous council along akithe ke ding atum mate authorities atum setame alang litum amethang asai chiklem pen nilitum amumar atum phanang wan pipen Karbiang long along jiwan pen methang atakong pen loke pachar li phan sinilitum choneng ripon lo Patung mini phai ko shop si jamni bo che to lakha kre truck nomadi ke parlo okkereng rangmukrang aithialong bazar komiti atung pen patit pi ponsi karledang sumila rong hang pia phat miloke ka sa deng ponsi insam jin pen anamani hirjume hang pi pon Lasonsi Karlitang sumila rohang piaphan justice bibek nang jipusi kehang patupon lapen pinang an armung chitong si Prokas Borthakur lapen Nayanmoni Borthakur atmaphan kokthat bibek nang jipusi okkereng rangmukrang Bajar komiti atum ke hang padupon lapen okkereng aratum sitame sumila rohang piaphan apran armudera tupaphan ni ingsam sisi Karbi anglong athana longsi wanang popusi ke hang pon non ke do lakedat rang rang ahi chelong sidolo Karbi anglong atokon no kacatang klub je non sumila rohang piaphan bang khe atum apran armud det rang rang ahi chelong labang su sumila rohang piaphan apran armud det athak alang itu milur kaya saya kami dengkon kan alang itu kitong akemang ne la so kag ban arjo kon sumila rong hang pia labang su milur kaya itu kilo kemang ala rohalong itu ponsing orang sendro cuma kuliah justice mate kasih pining kokhat pining kusen itu ahin ko la ini tum anjir ke potang mate hidup kela kauso banghan dodun chotpen kiculang rem la so puthake la council la so same cerap cetudune la pen ilitum Karbi khayaphan cerai komneng pusi nili la autonomous council amem cm mencenglok member kadokawe la pen MP, MLA, atum bang stambe, tuning ripon nilitum la okreng arat pen bang. Deithor Rusenson Singh inti Amir Biryalong karletang sumila rong hang pia phan KSU KSA lapen APHLC pen kapre hamphang asong atum kachikin mupon Duarbogri constituency ki parlo bhomtia hiti adung het jamipo inquire trop anikang sampor phai puat dimapor Karlitang sumila rohang piaphan kachigimo asai Rusemson sing inti Amir Biryalong patupon labangso ajame galong kachipatir pipon laki Karbi Student Union President Amoron Derang Karbi Student Association President Longchong Bepenki Secretary Jackison Rongpi Ben APHLC Klembangfu Bristol Terang Duarbogri constituency alang idum si chipati pipon labangso ajame galong kachitong lun laki Deithor Social Awareness Development Committee President Daniel Rongpi, Deithor VDP Secretary Anderson Singer Pen, Taradong VDP Secretary Burasing Pro Pen ki, Lot Thanbang, Akihai Jamindar Terang Pen, Deithor Medical Sub-Center Staff Lapen, Kapre aham pangasong tum chitong lun pen RDP dun. lapen itum isi condolence fan sitting room lo lapen akinang sot ke itum justice long vek nang ji lapen mesen pen inside pipon si la soa osopi aphan justice ke long pen itum khai tame muafi lason ke plang pe ji lason aphan
chok lo mo phi plang pre lo pulo la son justice long lo pute mo phi plang pre po pu phanji tum che song pinangi Nomadi constitution angkat jaseme denarong mini primary health care center along coronavirus akeso aveksin kadu kawepen haro phosose pipontanglo India dat cukidam tang ningkan surihinira ingkoi pen non surihinira ingkoi resi aningkan angbong coronavirus akeso tomondang no kejap kang tangkring ajoksi surihinira ingkoi aningkan kadu kawepen bang suri pharui sia serket kebra troksira bang pharuner kebra serket kebra pi amunit apai coronavirus akeso pen aprandam nan Nili non dolang itu kelas itu handa curo ang itu tak nang pemuritan la corona vaksin ba corona abiji ba corona imprim di mansip di bawah lama tapi ke muni itu kuan an sekecipi lama tapi kecipi pen kesoma ma pen nalang itu kini rat kecini nang ia tu kecini ini la so panang itu dak nili lama ke bang panang itu handa curo lo Basi nilitum dak corona pen gacipe jog dia pan mate corona vaksin nilitum 29 January langsung si cenglo sami hala suura bangke health official mate dak si opran kelang atum hansip ijo lapen ke wang tulo polis ba mate raikom side ki atum hansip ilo lapen ke non nilitum pibom labang ke ningkan fikir po athak atung pan sinil tum pibom lo laban ke kumane ningkan fikir po sudet tum pan so laban ke la so vaksin non kinang sot atung angke cipilong ya sibiong lo dak den gaw arada tum Pinada por phai kresia por malong KSA lapen kapre khamphang asong atung kedam tang rohalong kaletang sumila rong hang pi aphan adaya bi pinten banghini keche atung honthi meme meki kai dutten apran karmu den apthak pini dipu rong hang karbilanet amai asai hem along herang ke mai ke pha labangso long KSA inglong phopen thangsing timung KSA richiki pen simeon rong phar APHL pen angtung inti kathar tinku inti KFA Bipul Tiso KSYC Abhijit Pro lapen Soarlo Asong Pen Violet BP lapen kaprek ariso ejangatum ardik pidun labang soalam ki postmortem arejal patumi pipon popupen hamphang asong atum pen kaletang sumina rong hangpi ahem asor damlo sitame result mate report pipedet pusi KSA Simeon pen report Aijena tumbang hadak surihni tu enemy bon sitak kipidu na hem non tapak na yakila tapak na yakila dikit latum poisa tuen po akuna ni biam koko lasi jong si nang litum panang net check pen auto ma jong si ting ke wan hek kadet nang litum kibia dim pen jong si wan hek kadet patem nang litum ban ke hem kang sam tan ni nang peng nang koko kaduk wene tum chedon sa kan hem kang konsa nang peng nang koko lapen jong si nang litum kibia dim to sini potek tinyang bong amat ke namo kenam nede kholote munakane bahut nang litum ahem kibidam hem tuchini nede kholote nang litum nang net nang kok lapen nang litum bas tong lodum sotiti AFC bas hamren pen donc hamren pen nogong kasudia bas AFC bas tong nang litum lodum sotiti eyana tu lapen ni nakini pamika kenam tang alikan sa AFC bas long bang hongke ba somar ni litum kene tang wa apia po veda ko pas ng lodum lapi hala son fajok nang ne long lo pote ayen tu adai kian ning la labang ko postmortem report bang ke hala api po mate complainant ari deng bang ke nogong secret hospital pala na pidunde det tu mi unang parting no health joint director health apen da banai pulo dakta banat lo tubal banat lo api bang ke magistrate pen tai tubal banai pulo hada bang ke ADC tum do anta chekoi lo api bang ke DC long file put up nang somasi hada mutekang ko masi na pidunde det lai son lo kita api bang ke data pini bang ke birta alo lo bang ke data SPA hin kan ni thulo la bang ke lage pregnant kali puninge det kita la jaga bang ke ispi ning theune dar la so a postmortem report bang ke da ke ning theune bang la lo ke chengselam bang ke dak long ni adim long postmortem bang claim dar nai polo
ha nogo private hospital long flag dam der ki bangke abang akum pe pon ma ha hem sini pa kayam dut lo ki plong am dut lo kita along ka prek hospital long pen ada postmortem claim pen la cheton ma cheton te ma pula so bangke claim clear lo isi bangke la pen hini bangke ladak te bok tera ya tuma ma si dake ningje dak lo la bang so ke la ke pregnant lo la pen la tum a ot me ke dam tang da la kuson mut hat lang so pen dai nut alo so phan pa pregnant det lo la pen aka prek anu ka prek phan da la son claim lo la si ke dam tang arni le a or du lang dam pusan la puson ke nang claim bom lo la son lo pen son ni anu ka prek inu ta pi mar ninje tu lo la bangke roha long ahit sia long pen pharmacy long pen la contraceptive pills la so bangke ke nam dam la doktor mata ningje lo pusiku la konat la non tarlip ko kita la bangka dakten ke la sola dowai ke bang gek lo puta la ke tiko joni jon sama ka kita la ningje lo la si ihin pene lang dam ha ihin pene lang dam kita la bangke kitin me mate ningke tiun e la kuson alam ke doktor kadang dam bangke report na dalo tame ise sigeta nang gilang comment nang ge kadane join dare to long toido kadane idisi dong to kadane idisi dong ke party per man ki juda bangke postmortem report bangke na dalo आप सिक्की बंगे पिता बता फिटुलंग लो पिनांगन स्टेट न्यूज़ पेपर लंगे हद आप आईएससी बंकी डिक्लेयर लो जे पोस्टमॉर्टम लो बंके अल्लाह बंसो अनिम सोपी प्रेग्नेंट कर दी Pinada por hai kris ya por malompen volongkom aji rusen sonsing ti amir biri alompen nangbar si volongkom aji aiti along langpher riso ejang atu chingrum si kalitang bongso sumila rong hang pia kan justice ke padopon Karlitang bongso sumila rohapia phan justice mate ahok pera kangsai ke hangpon jasmet lang periswe jangatu jingnum si kidam tang jamiko inkora hini ani nogang roha alom arta kijung he boksonga sopi karlitang sumila rohapia phan kachenek kaholopen mei kaisi apran ke eneta jok lang periswe jang ningduk si karlitang sumila rohapia phan prabjin pen ahok pera kangsai longwek tang chipu mathapon si justice ke hangpon lapen prakash bordhakur lapen nayan moni bordhakur phan kokthat bibek nang chipusi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sarkar Kachariat Maphan Tuning Report ahok pera kangsai long nitik Chisong bom jilang puta ninji lapen na pusana saike madu sitami kachuklem ke det jiaphansi tuning ripatopon news text report Karbi Daily News Aprilot amar kikhuri samila ronghang pik jate nogao rohat নয়নমণি বৰঠাকুৰ আৰু প্ৰকাশ বৰঠাকুৰে তদন্ত তেখেতক শুনা মতে কিশোৰী বহুত অত্যাচাৰ কৰি তেখেতক মৃত্যুত তেগো নহয় চিন্তা চলাই দিছে বুলি আমি শুনি পাইছোঁ গতিকে আমি তীব্ৰ অসম চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ যে অতি সোনকালে আমাৰ দাবীটো পূৰণ কৰিব লাগিব তেখেতক সোনকালে ফাঁচি দিব লাগিব তদন্তক here from different parts of Langpher and also other parts from Langpher to protest against the murder of late Samila Ronghampi, who was, according to the report, she was pregnant and then she was burned down alive, as we come to know through social media and everything. So you see, the girl was pregnant. So that means it is not the killing of a single person. That means there is a life inside her again. So it's the murder of two persons at the same time. Also, she was there for 4 years. 4 years, and that man, the family, or the Bordhakur family, they came to such a level that they could kill her, burn her down alive in daylight. That means we can imagine, or we cannot imagine that how she must be suffering in these 4 years. Okay. We don't know if this is the first incident or not, but it might not be a last incident if we don't take any action against it. We must take strong action, and the justice must be hanged till death. We the women, we don't feel safe in our home itself. There are many rape cases nowadays. We have heard much about COVID patients. But if we go through all the cases of rape, the numbers of COVID patients will be more than rape. No, the number of rape cases will be more than COVID patients. So we have the right to burn. We girls have the right to burn. But why do they make us feel that being born as a girl is a sin? We are being raped, we are being sexually harassed, but yet there's no any till today. If we want justice for a rape case, then it takes us many years to just get a justice. We have the culprit in front of us, we have the victim in front of us,
budget, we don't get any justice. We girls have the right to born. We girls have right to education. We want education. We want our safety. We don't get safety in our home itself. We want to get further studies. We want to go out, but as we go out, we always have the fear that if we get out our house, one day we get raped. People are afraid to get their daughter born just because. Karetang sumila rong hang pi aputar diuri tiniale arong ame karatum harlong ka thengatum ningkang samsik paklang pon non malom social media along ke chithang phluba job atok anu akarbi arat do anatul chilang petpen non ta chisong bomla ilitum kaching hon anisu kalitang sumila rohang pi kithi thek the aduk ke dopen kithinang ajok harlong ka chithang arat tum stami sodak pen pimrem pon lapen ahok pen akang sai long wek tangchi lapen prakash bor thakur nayan jyoti bor thakur alang nitum phanta kaching hon kalitang sumila rohang pi aphan apran karmudera sonthotsi ad inghoinangji lapen apran armut vek nangji athi sumila rohangpi alangni thangnat adaya wipin pen kithinang laki nilitum ning ingsamse lapen ahokpet akang sai longletik nitum sangse lapen nangje songbomlang dongka mukam bentikanto terang Karbi Daily News nilitum po aning duk dolo imek krimek lang kibunang lo pinyar ni an pir the ki do ko son ma pusi chema thamlo nilitum soar litum si la analam ke kachuchini mane ko on sikisung ma ko an sikidung ma nilitum soar lutum kachuchini thepik amar la so supi abipo de phodera joini pen non kumdin ta kim nai la pen nang bi piring pusi arleng ke thedum hata chuning rilo la pen hada kunama alang li rong hang pi lake ijang pi lake laso acan ke damadim kumlin kek bek kim bek nai la pen la so mien pen school khuli bek nang ji lake nilitum lak long letik thek long letik pen nilitum ke kachisong in tonte Don Marley, Pini Karbi Daily News Prime Time Babang Kelapan Sekti Ponek Channel Kardon.